IFM News. IFM News. Lokal. Idol John, go ahead. Nangisayang ka, ti Ilocos Norte Police Provincial Office, ti lecture kadagiti ina magasot at tricycle operators and drivers association when toda, ti syudad ti Lawag. Day ticket kaspaset, ti toda enhancement lecture for safer and more secure Ilocos Norte, para iti panangted adal kinay na sursuro kadagiti na dakamat a recipiente. Kalikagumanat ti Police Provincial Office ang mataganaan an imbag dagiti sumangbay nga aktibidades kas kumay ti 2025 midterm national and local elections kiniti palarong pambansa isud gapo na ababayan kada iting aktibidad ket naipagunam-gunam dagiti napapateg a maaramid. Naisuro kadagiti recipiente iti panagsakbay kadagiti krimen, panagbalin a responsable kadagiti serbisyo da, programa ti pulisya kinunat serbi ti Barangay Information Network. Malaksid ti day takit nakaawat pay dagiti partisipante iti first responders rule and intel orientation lecture para iti partisipasyon damet ngayon kaso ang masapol tinalawlaw a panagtulong no adda dagiti agkasapulan. Inatendaran as sidadaan daytoy dagiti partisipante ket namnamaen ti pulisya at dagiti naisuro kadakwada ket inda ibiyag ken maiserbi iti publiko. Okay, so di jay nata na ipakaamo kadakwada to no anati maaramid at palarong pambansa di da nga mga overtake kadigiti kakailan tayo when bisbisita baka pangina damit no gluganda. Idol Joan. Dagiti recorded incidents idi nga ginundawayan da dagiti bisbisita Idol Bernard. Dagiti may isa kadagiti liklikan da ken detuen crime prevention and awareness Idol Bernard. Yan ta election anati ano na ganan participation da Idol Joan. Dito yan ang nangro na ti panang palagipda sanda nga gawawat kadagiti tawag nan maipaspas sa keyboard digiti uson iti vote buying activity sige digiti na ipagunam-gunam ken naliklikan da dagiti tawag nan panangharas kadagiti padadam lang wen dagiti padadang tricycle drivers gapo na para ti panyempo nga maliklikan nga dagiti aginagaw paseros mangitunda ti panag-aapa Idol. Ayun. All right. Any more Idol Joan? Digi pa lang ti damag iti Ilocos Norte Police Provincial Office kadwa 99.5 Lawag Idol Joan 15 tatak or